Kita melihat dari sini. Oke, langsung nyalakan. Kembali lagi bersama saya, yaitu di Umar. Oke, pastinya kita sekarang akan melihat proses kenaikan Yanmar YH850. Oke, mau tahu keseruannya? Silahkan simak terus video ini sampai tuntas. Oke, kita lihat prosesnya. Oke, proses menaikan mobil Yanmar ya teman-teman. Kita melihat dari sini ya. Kita melihat dari sini teman-teman. Ya, mundur lagi. Ya, sudah menaiki sedikit tangganya teman-teman. Begitu. Oke. Oke, hati-hati. Yanmar atas mobil Oke, kita melihat mengangkat tangga ya. Oke, sangat kuat teman-teman ya. Oke, lanjut. Kita melihat dulu teman-teman kita yang lagi mengangkat tangganya. Kemudian dia akan mendorongnya. Oke, pelan-pelan. Ya. Setelah itu kita naikkan bannya ya. Kemudian diturunkan baketnya lagi. Oke. Oke, sangat luar biasa maksud saya. Oke, langsung dipasangkan seperti ini ya teman-teman. Ya, dipasangkan apa namanya ya, rantai besi. Ya, seperti ini. Kita melihat oleh Abang Hendra ini, dia sedang memutar-mutar. Ya. Kita lihat dia memasangkan rantai biar mobilnya tidak bergoyang saat berjalan di sawah ya guys. Ya. Sangat luar biasa ini teman-teman kita semua ini. Oke teman-teman, cukup sampai di sini dulu ya. Kita lanjutkan setelah penurunan nanti. Oke, mantap. Nah, kali ini guys menuju ke lokasi. Di sawah. Guys, proses penurunan Yanmar ya, pelan-pelan guys, karena ini sangat tinggi ya guys. Kita melihat dari sini. Ya, mantap.
sekarang kita melihat Myanmar yang mau menyeberang ini guys. Mau menyeberang ke ini ya guys. Menyeberang ke saluran air. Jadi kita menggunakan tangga seperti ini, seperti yang kita lihat ini ya.